m'a croisé. Oh, que j'aime à rêver, seul, amoureusement, à ma large croisée au vent du soir béante, libre de tout souci, dans le vague flottante. Mon âme alors s'entr'ouvre au plus doux sentiment, sous les doigts aimantins de ce muet délire. Ma nature s'émeut, vibre comme une lyre. Là, penché dans les fleurs d'un large abricotier, dont les rameaux épais touchent les murailles, de l'astre, roi du jour, j'assiste aux funérailles, que célèbre au lointain la cloche d'un moutier, poursuivant du regard le corbeau, le phalène, ou le mulet pesant, attardé dans la plaine. Mais surtout, nul pinceau ne rendrait mon transport, quand, parmi les rameaux, quelque sylphide blanche m'apparaît, m'éblouit, semblant de branche en branche glisser comme un oiseau, quand sa voix, doux accord, au bois harmonieux qui lui tient et qui joue, monte comme un parfum et caresse ma joue, en extase, enivré. Je n'ai plus rien d'humain. Sur mon corps allégi, mon âme se déborde, goutte à goutte en rosée, et, semblable à la corde, d'un théorbe d'argent palpitant sous la main, d'un ange prosterné. Sous mes pieds fuit la terre. Je ne suis plus qu'un son, un reflet, un mystère. Peut-être vous riez tout bas de ce pouvoir, si magique et puissant d'une voix sur mon âme, le simple frôlement d'une robe de femme qui se hâte à la nuit suffit pour m'émouvoir. Une main à bijoux, une gorge au ruisselle, des perles, des joyaux, me charme, m'ensorcelle. Ah, s'il était un cœur ignorant et naïf qui n'ait pas ressenti ses philtres, ses ivresses, qui, n'étant pas blasé par le vin, les maîtresses trouvent au soleil couchant un plaisir assez vif. Qu'ils viennent, je l'attends demain, à ma croisée. Bientôt il sentira sa jeune âme embrasée.